Tuhanta pardenggan basa i. Ala dilehon do di hita hahipason ganup marsada-sada di hamuna laengku pahompuku di bagasan tingki on, ima di naung manjalo pasu-pasu parbagason sian bagas joro ni Tuhanta i. Ima na pinasahat ni amanta pastor nangkiningan. Anggiat ma tutu manjalo parbadanmuna, manjalo partordingmuna. Ai tumiba tong dililiti andormuna tu tingki na naeng ro. Jadi tung songon i pe hata sian hami, ale-alemuna, horas ma hamu na manjangkon, horas ma hami na pasahathon. Botima. Ima tutu. Masipasupasu, masisiuk-siukan dohot hasuhuton saonnari. Baen damang ma di hami gondangna sian parjolo sahat tu papituhon. Baen damang ma gondang na uli. Jala mauliate dohot hami tu hamu di joujoumuna di hami laho mangkatahon di na pajongjong rumah tangga na imbaru di anakkonta di tingki on. Laos songon i ma di hamu ianakkon nami na pajongjong rumah tangga na imbaru. Anggiat ma gabe rumah tangga na berbahagia hamuna, rumah tangga las ni roha, jala dapot dipatupa Debata di hamu angka panghabaheban na denggan i, di na mamungka rumah tanggamuna hamuna dohot di ari-ari sibolusonmuna. Na tuatua mandokkon, bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop. Anggiat ma anak di hamu riris, boru torop, Dung jumpang di tingki na sijaloonmuna. Antong, Sitombur ni Pakpak ma tu Sitombur ni Hotang. Tung tu dia pe hamuna mangalangka, tusi ma dapotan pansamotan. Antong, sahat-sahat ni solu ma sahat di Wangkulena, dohot di Rondang ni Bulan. Jadi tampak ma hita mangolu, tampak ma di gabena, tongtong ma diramoti Tuhan. Songon i ma. Jala songon i do di suhut nami. Asa patupa damang jo di hami gondang mula-mula dohot somba-somba. Ai marbula do nasa na adong. Asa marsomba hami lumobi tu Debata. Asa di somba nami i ditangihon Debata angka pasu-pasu na hubahen hami tu anakkon nami on. Jala mangampu pardagingon dohot partondina. Patupa damang ma gondang situ. Gondang mula-mula. Tutu raja nami, raja nami do hamu tutu. Nunga dipasahat hamu tutu songon panggorimuna tu anakkonta dison. Mauliate ma di hamu. Balga ma pasu-pasu ni di hami, lumobi ma di anakkonta dison. On pe ro ma hami manidok hamu raja nami. Songon dia pe na boi tarpatupa hami, hami hasuhuton. Tangiangmuna i ma na balga na jaloon nami, lumobi ma jaloon ni anakkonta na tahalashon sadari on. Amang parmusik nami, baen hamu jo di hami gondang mardalan i asa husiuk-siuk hami jo raja nami, natua-tua nami na adong di pus ni negari on. Mauliate ma, baen damang. Na pambahenanmuna i angka amang raja dohot inang soripada, ndang tarbalos hami. Sian Tuhanta ma mangalehon balosna di hamuna saluhutna na uli na denggan. Pasu-pasu ni Tuhan i. Horas ma hamuna saluhutna. Angka na huhormati hami, hulahula nami. Nang songon i angka rajaon nami. Horas hami nang hasuhuton paranak. Jadi di hamu parmusik nami, asa huboan hami anak dohot parumaen nami tu tonga ni bagas nami. Baen hamu ma musik na hompas musik.